Ja, dan stoot it stek noch ticht. Sorry. Marije.